Vise-Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun aprezenta programa vizita ofisiál Primeiru-Ministru Repúblika Singapura mai Timor-Leste. Iha Konsellu Ministru kuarta ne'e, Vise-Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Zezuña Maria Ferreira Gomes, aprezenta ba Konsellu Ministru programa vizita ofisiál Primeiru-Ministru no Ministru Finansas Repúblika Singapura nian iha Timor-Leste, ne'ebé sei vizita iha Timor-Leste hahú husi loron 2 to'o loron 3 fulan ne'e. Programa ne'e inklui enkontru ho Prezidente Repúblika no Primeiru-Ministru, reuniaun bilaterál entre delegasaun sira nasaun rua nian, konferénsia imprensa konjunta ida, no almosu ofisiál ne'ebé oferese husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Vizita ne'e inklui mós kondekorasaun Orden Timor-Leste husi Prezidente Repúblika ba Primeiru-Ministru Singapura, hodi rekoñese ninia kontribuisaun ba hametin relasaun amizade no kooperasaun entre nasaun rua ne'e. Aleinde ne'e, liuhusi reuniaun Konsellu Ministru kuarta ne'e, Governu aprova projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministru Justisa Sérgio Hornai, kona-ba alterasaun dahuluk ba Dekretu-Lei númeru 10/2012, loron 29 fulan Fevereiru, ne'ebé aprova karreira espesiál no estatutu guarda prizionál nian. Objetivu husi diploma ida-ne'e atu halo revizaun ba rejime karreira espesiál no estatutu guarda prizionál ne'ebé vigora dezde tinan 2012, ho objetivu atu esklarese regras ba promosaun karreira, valoriza guarda prizionál no reforsa efikásia sistema prizionál nian. Entre mudansa prinsipál sira ne'ebé prevee iha diploma ida-ne'e maka kria kategoria xefe guarda prizionál prinsipál, revee regras promosaun, aumenta komplementu remuneratóriu ba porsentu 50 husi saláriu baze, fó direitu ba refeisaun durante turnu servisu, no mós kria rejime promosaun esesionál bazeia ba antiguidade ba guarda prizionál sira ne'ebé mantein iha eskalaun ikus husi sira-nia kategoria durante tinan 8 liu, naran katak sira kumpre rekizitu legál sira. Diploma ne'e mós introdús ajustamentu ba rekrutamentu, formasaun no ezersísiu funsaun xefia nian. Ho revizaun ida-ne'e, nia objetivu maka atu rekoñese méritu no dedikasaun guarda prizionál sira-nian, kria kondisaun di'ak liután ba progresaun sira-nia karreira no kontribui ba hadi'a seguransa no kualidade servisu ne'ebé presta iha estabelesimentu prizionál sira. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.